Assalamualaikum, hai guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku bakalan bikin squishy haul. Dan sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa buat like dulu video ini, komen dan subscribe dulu channel ini. Dan jangan lupa share video ini sebanyak mungkin. Dan jangan lupa follow Instagram aku, akun spam namanya clem.spam, Z-nya ada 2 ya. Nanti aku bakal taruh di description box nama Instagram aku. Dan maaf juga guys kalau misalkan aku udah lama banget gak bikin video di YouTube. So yeah, without further ado, let's get started. Pertama aku beli di slam.jeko. Ini aku beli ini, gak tau namanya. Pokoknya ini kayak hamburger dan ini kayak kucing gitu. Packagingnya, ini packaging depannya kayak masih bagus banget. Dan ini belakang aku beli di Julian Pot. Aku ada ini banana doll. Slow banget. Yang ketiga aku beli di Julian Pot juga. Ini ada panda. Dan ini ada packagingnya. Ini packaging depan dan ini packaging. Buat hal yang keempat aku beli Human on Dreamy Ship. Ini aku belinya di Cintas Live. Super duper slow dan enak banget buat squish. Cuman guys, aku mau minta maaf banget ke kalian, soalnya packaging squish ini udah hilang. Jadi aku gak bisa menunjukkan packaging squish ini ke kalian. Ini bener-bener packaging squishnya udah hilang, jadi aku maaf banget. Hal yang kelima aku beli di Squishyland_ Malang. Itu pas bazarnya di Santos Mall Mojokerto. Jadi ini squishnya. Packaging belakangnya dan ini packaging depannya. Dan ada acrylic tag-nya juga. Juga ada bocilnya warna kuning atau emas. Yang keenam aku beli di Squishyland_ Malang. Aku beli Yummy Bear Mascot. Ini yang strawberry. Slow. Ada acrylic tag-nya. Packagingnya ini belakang. Buat hal yang ketujuh aku beli di Lazada. Jadi aku beli replika Pet Zoo. Emang ini udah cracks dan defect, soalnya udah dari kemarin-kemarin dan ini kayak gampang cracks dan defect. Soalnya aku sering squish ini, soalnya dia super duper enak banget tadi. Packagingnya masih bagus banget. Ini yang hal yang ke-8, sebenarnya aku itu kayak beli online gitu, cuman udah aku buka, jadi ya sekarang tinggal aku nunjukkan squishy-nya. Jadi ini hal yang ke-8 aku beli di squishy.ng. Gak terlalu slow. Ini ada tag-nya dan ada ininya, gak tahu ini namanya apa. Hal yang ke-9 aku beli Ponimaru Jumbo Galaxy Strawberry. Ini aku beli di squishy juga, online juga. Ini slow banget, baunya juga enak banget kayak melati gitu. Ada packagingnya, ini packaging depannya, ini belakang, terus ini ada tag depan dan tag belakang di sini. Terus ada stiker dan ada acrylic tag dan bocil. Hal yang ke-10 atau hal yang terakhir adalah aku beli Ponimaru Jumbo Animal Donut. Ini yang black panda. Jadi aku kurang suka sama baunya, soalnya baunya itu kayak kopi gitu, nggak kayak coklat. Dan packagingnya, ini bukan packagingnya sih sebenarnya, ini kayak boxnya gitu. Ini depannya lucu banget. Ini belakangnya, ini aku belum pasang.